Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa iqtada bi sunnatihi ila yaumiddin. Thumma amma ba'du. Segala puji dan syukur hanyalah bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga Allah limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya dan siapa sahaja yang mengikuti petunjuknya. Pagi hari ini dengan izin Allah kita akan membaca ayat yang ke-169 ya. So kita baca dahulu ayatnya ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Farihina bima atahumullahu min fadlih wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadlin wa anna Allah wa anna Allaha la yudhi'u ajral mu'minin. Alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. وقالوا
hasbunallahu wa ni'mal wakil. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Terjemahan makna ayat 169. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Janganlah kamu mengira, menyangka bahawa orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Bal, bahkan ahyaun, mereka itu hidup. Inda rabbihim yurzaqun, di sisi Rabb mereka dengan mendapat rezeki. Farihina, mereka dalam keadaan gembira. Bima atahumallahu min fadlih, disebabkan karunia Allah yang diberikannya kepada mereka. Wa yastabshirun, dan mereka bergirang atau bergembira hati billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim, terhadap orang-orang yang masih tinggal di belakang yang belum menyusul mereka. Alla khaufun alaihim, bahawa tidak ada ketakutan, kebimbangan, kekhawatiran terhadap mereka. Walahum yahzanun, dan tidak pula mereka bersedih hati. Hadirin hadirat, ayat yang mulia ini sangat erat hubung kaitnya dengan ayat sebelumnya, dan masih lagi membincangkan tentang pasca perang Uhud. Pada ayat sebelum ini, orang-orang munafikin telah mengatakan bahawa orang-orang yang gugur di medan perang itu kerana sebab mereka tidak mematuhi dan mengikuti pandangan orang-orang munafikin. Iaitu sekiranya mereka tetap tinggal di rumah, tentu mereka tidak akan mati, tidak akan terbunuh. Lalu Allah Subhanahu wa taala membantah pandangan mereka itu. Dengan firman-Nya, fadra'u an anfusikumul maut in kuntum shadiqin. Nah, pada ayat yang mulia ini Allah menjelaskan kepada kita tentang manzilah ataupun kedudukan para syuhada, kedudukan syuhada pada sisi Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang berlaku setelah mereka gugur di medan perang.
Allah menjelaskan tentang manzilah atau kedudukan syuhada pada sisi Allah ni, tujuannya agar supaya orang-orang mukminin tidak terpengaruh dengan pandangan orang munafik. Itu yang pertama. Yang keduanya, melalui ayat yang mulia ini Allah menganjurkan, mendorong dan memerintahkan orang-orang mukminin untuk berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. So ayat ini merujuk kepada syuhada Uhud secara khususnya, yang menjadi sebab turun ayat ini. Oleh itu Allah menyatakan melalui firman yang mulia ini, wala tahsabanna. Kamu dahulu, yang dimaksud pada masa itu adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tahsabu, asalnya tahsabu. Kamu menyangka atau kamu mengira. Hasiba yahsabu, kalau anta jadi tahsabu. Lalu di sini ada nun taukid, to emphasize, tahsabanna. Ada lam alif di sini lin nafiyah, untuk menafikan. Maka janganlah kamu mengira dan menyangka alladzina qutilu fi sabilillahi amwata, bahwa orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Orang mukminin tidak boleh punya sangkaan seperti itu. Sangkaan itu hanya timbul dan muncul dari fikiran orang-orang munafik. Bagi orang munafik, mereka gugur mati, matilah. Dan kematian itu tidak memberi faedah dan manfaat kepada syuhada. Jadi orang-orang munafik menganggap bahwa dengan terbunuhnya mereka di pada perang Uhud itu, terputuslah segala yakni aktiviti mereka dan juga amalan-amalan soleh mereka. Allah memberitahukan, pemberitahuan dari Allah ini tentang perkara yang gaib. Kerana mereka sebetulnya ahya. Mereka yang mati syahid adalah ahya. Mereka itu hidup, bal ahyaun. Mereka hidup. Ini informasi dari Allah. Sebenarnya mati itu pada pandangan manusia ialah terpisahnya nyawa daripada badan. Bagi orang munafik, mereka menyesali orang-orang yang terbunuh pada perang Uhud itu, seolah-olah dalam bahasa mereka, seolah-olah mati katak. Dalam bahasa kitanya begitu. Padahal tidak. Ahyaun, mereka hidup. Jadi Allah menginformasikan sebenarnya mereka hidup di alam barzakh yang tidak kita ketahui, melainkan berdasarkan informasi dari Allah. Dari ayat ini pun juga mengisyaratkan pada kita bahawa setelah kematian di dunia ini, masuk ke alam barzakh, di sana ada kehidupan. Di alam barzakh itu ada kehidupan. Namun hidup yang bukan seperti kita di sini. Okay? Kita tidak tahu hakikatnya. Bagaimana kehidupan di sana? Maka itu Allah menggunakan kalimah ahyaun dalam bentuk nakirah, indefinite word. Hidup tetapi berbeza hidup. Sebenarnya setiap manusia kita ni sebelum di alam syahadah sekarang ini, sebelum ini kita berada di alam rahim. Hidup di alam rahim. Ada yang boleh ceritakan pada saya pengalaman anda waktu di alam rahim? Bagilah ilmu tu. Tapi kita tidak tahu. Sebelum alam rahim berada di alam ruh. Allah sudah menciptakan setiap insan itu. Okay. Hanya saja nanti penciptanya itu berdasarkan ilmu dan qudrat Allah. Bila dia akan diciptakan itu mengikut masyiah Allah. Jadi di alam ruh masuk ke alam rahim, dan kita sekarang berada di alam syahadah, alam dunia.
Mati menurut kita ialah apabila terpisah nyawa dari badan ini. Maka disebutlah meninggal dunia. Yang dia tinggalkan dunia kan. Dia masuk ke alam yang lain disebut alam barzakh. Barzakh secara literally bermakna divider. Bermakna dia apa? Transit antara hidup dunia sebelum masuk akhirat. Itu disebut alam barzakh. Ada kehidupan di alam barzakh. Buktinya ini ayatnya. Tapi bagaimana kehidupannya? Allah saja yang mengetahui. Ini perkara gaib. Nah, perkara-perkara yang gaib tidak diketahui melainkan melalui wahyu. Sama ada nas Al-Quran atau hadis. Kemudian perkara yang gaib hanya wajib diimani. Allah tidak sekali-kali memerintahkan kepada manusia untuk meneliti, membuat kajian tentang kehidupan di alam barzakh. Tidak akan sampai ilmu pengetahuan manusia untuk memahami alam barzakh ataupun perkara yang gaib. Allah tidak memberikan ilmu kepada kita kecuali sedikit. Dalam surah 17 ayat yang ke-85 Allah memberitahukan kepada kita melalui firman-Nya di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi. Ayat berikutnya apa? Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dan tidaklah kamu dianugerahkan ilmu oleh Allah melainkan hanya sedikit. Okay. Dan ilmu yang Allah anugerahkan kepada kita melalui pintu ilmu berupa hearing and sight, sam'un dan basar, pendengaran dan penglihatan. Barulah kita ada ilmu. Jadi dengan dua alat ini, apa yang dilihat melalui mata, didengar oleh telinga, barulah kita akan memahami sesuatu. Sedangkan perkara yang gaib, dia tidak dapat diketahui dan dicerna melalui deria. Dan ini juga mengisyaratkan bahawa hidup ini tidak mesti berupa jirim atau ada bentuknya. Ada sesuatu yang exist tetapi tidak ada bentuk. Umpamanya tidak dapat dilihat, tidak dapat didengar, tidak dapat dihidu kan. Umpamanya ruh. Tadi kan? Ruh. Mereka bertanya kepada kamu ya Muhammad SAW tentang ruh. Tidak ada yang tahu kecuali Allah. Ada di antara anda bagi tahu pada saya di mana letak ruh kita pada badan ini? Coba di mana? Di ujung jari? Di ujung hidung? Atau di mana? Subhanallah. Kita tidak tahu. Tapi dengan adanya ruh kita hidup. Bila ruh dicabut oleh malakul maut setelah diizinkan oleh Allah, kita tidak tahu pun. Kita tidak tahu. Hatta orang yang going to die itu di atas pangkuan kita, bila dicabut nyawanya, adakah kita tahu kemana nyawanya itu? Apa bentuknya, warnanya, okay? Ataupun apa lagi, baunya? Tidak tahu. Subhanallah. So, kalau ruh pun tidak dapat diketahui, bagaimana dengan Rabbur Ruh, pencipta ruh itu sendiri? Nah, perkara-perkara yang gaib, ada yang perkara yang wujud tetapi gaib, maknanya tidak diketahui melalui deria manusia ini, wajib diimani. Dan sumbernya hanyalah wahyu. Salah satu di antara perkara yang sangat esensial yang membezakan manusia dengan binatang ialah pada diri manusia ada elemen yang dengannya dia dapat memahami adanya perkara yang gaib. Yang membezakan manusia dengan hewan adalah pada diri manusia ada alat memahami adanya perkara yang gaib. Dan lebih khusus lagi bagi orang yang beriman. Dalam surah Al-Baqarah ayat yang ketiga, ketika Allah menjelaskan sifat-sifat
orang yang bertakwa, sifat-sifat orang-orang yang beriman. Sifat yang pertama, alladzina yu'minuna bil ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang-orang muttaqin, orang-orang mukminin ialah orang-orang yang beriman pada perkara-perkara yang gaib. Baik. Jadi sekali lagi, perkara yang gaib tidak diketahui melainkan melalui wahyu. Ia merupakan perkabaran dari Allah atau dari Rasul. Perkabaran dari Allah dan Rasul itu disebut sam'iyat. Termasuk dalam perkara sam'iyat. Sam'iyat maknanya yang kita dengar dari perkabaran yang datang dari Allah dalam Al-Quranul Karim atau dari Rasul SAW dalam hadis yang sahih. Nah, perkara mughayyabat dan sam'iyat hanya wajib diimani. Allah tidak membebankan manusia untuk membuat research tentang perkara yang gaib. Antara lain alam barzakh. Kalau kita melalui perkuburan atau pergi ke perkuburan, nampak di atas perkuburan tu sunyi aja kan, tenang, tak ada gerakan apa-apa kan, tapi di bawah Allah saja yang tahu. Subhanallahil karim. Jadi di dalam alam barzakh, alam kubur tu ada kehidupan, ada yang mendapat nikmat, ada yang mendapat nikmat. Bagi para syuhada, tentu mereka mendapat nikmat dari Allah. Kemudian balik lagi, fi sabilillah, alladzina qutilu fi sabilillah. Fi sabilillah, pada jalan Allah maksudnya ialah orang yang gugur, yakni terbunuh ketika dia memperjuangkan agama Allah. Berjihad pada jalan Allah, maknanya mereka berperang tu atas nama agama. Li ajlid din, untuk agama. Tidak berperang untuk tujuan atas nama kebangsaan atau tanah air atau apa-apa. Itu yang dimaksud fi sabilillah. Tidak pula punya matlamat dan tujuan untuk mendapat sanjungan dari orang ramai. Tapi dilakukannya semata-mata lillahi subhanahu wa ta'ala. Itu yang namanya syahid itu. Orang yang terbunuh, dibunuh oleh musuh Allah, musuh orang muslimin, dan mereka dibunuh karena sebab agama. Itu yang namanya fi sabilillah. Kalau kita perhatikan misalnya dalam surah 60 ayat yang ke-8 dan 9, yang saya maksudkan di sini untuk menjelaskan konsep fi sabilillah tadi itu. Jihad fi sabilillah. Allah berfirman pada ayat yang ke-8, bismillahirrahmanirrahim. La yanhaakumullah 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Itu kalimat itu. Jadi jihad fi sabilillah itu ialah al-qatlu, peperangan li ajlid din, demi agama. Jadi di situ lam yuqatilukum fid din. Okey. Wa lam yukhrijukum min diyarikum. Okey, sehinggalah hujung ayat. Ayat yang ke-9, innama apa? Yanhaakum Allah 'anil ladzina yuqatilukum fid din. Jadi yuqatilukum, kalimat fid din itu. Jadi bukan fil watan, bukan atas nama tanah air. Bukan atas nama qaumiyah, atas nama nasionalisme, tidak. Tapi atas nama fid din, itu yang namanya fi sabilillah. Maka orang yang mati terbunuh ketika mereka dibunuh kerana keimanan mereka terhadap Allah dan berjuang atas nama agama, barulah disebut syahid. Kemudian kita orang Islam hendaknya tidak mudah melabelkan seseorang itu mati syahid.
melainkan apa yang Allah atau Rasulnya beritahukan pada kita sebagai syahid atau syuhada. Okay. Bila Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan atau Rasulnya, barulah kita pun melabelkan mereka atau memanggil mereka sebagai syuhada. Adapun kita tidak tahu. Sebabnya ada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, sudah kita baca dalam kitab Riyadhus Shalihin dalam bab niat. Rasulullah menyatakan mafhum hadis itu, Allah Subhanahu wa taala akan memulakan menyalakan api neraka dengan 4 golongan manusia. Salah seorang orang yang masa di dunia memang dia terbunuh di medan perang. Dia mati syahid. Tetapi kemudian menurut Allah ternyata tidak. Bila Allah bertanya kepadanya, wahai hambaku, aku telah anugerahkan kepada kamu berbagai nikmat semasa kamu hidup di dunia. Allah Maha mengetahui apa yang kamu lakukan dengan nikmatku itu. Ya Allah, aku telah gunakan seluruh nikmatmu itu untuk menegakkan agamamu. Hingga aku terbunuh. Okey, aku terbunuh dalam rangka menegakkan agamamu. Lalu Allah menyatakan kadzabta. Kamu dusta, kamu bohong. Sebenarnya masa kamu berperang itu turidu, kamu ingin antuqal, disebut atau mendapat gelaran dari orang ramai bi annaka rajulun syuja', bahwa kamu adalah orang yang berani. Kamu ingin mendapat title gelaran sebagai pahlawan. So akhirnya instead dia masuk syurga, malah dihumbankan dalam neraka. Ini hanya Allah yang tahu. Hati manusia tidak ada yang tahu, niat manusia, kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai manusia menilai, nampaknya dia mati fi sabilillah, mungkin dia sebagai syahid. Tapi ada rupanya faktor X yang kita tidak tahu, yaitu niat. Oleh itu kita hanya akan memanggil mereka sebagai syuhada apabila Allah dan Rasul telah melabelkan mereka sebagai syuhada. Umpamanya syuhada Uhud. Itu no doubt. Kerana apa? Sama ada Allah ataupun Rasul sallallahu alaihi wasallam telah memberi title itu kepada mereka. Adapun yang lain kita hanya mengharap semoga mereka meninggal sebagai syahid fi sabilillah. Itu saja. Jadi sekali lagi, al-muqatalah atau peperangan yang dimaksud dengan fi sabilillah ialah berperang atas nama agama. Bukan atas nama asabiyah qabailiyah, fanatisme, kesukuan, kebangsaan atau nasionalisme, tidak pula untuk mempertahankan tanah dan air, tetapi untuk agama. Nanti Anda rujuk kitab Riyadhus Shalihin volume yang kedua, Kitabul Jihad, ada lebih 60 hadis Rasul. Nanti baca. Kerana Nabi ada di samping Nabi mengarahkan, menganjurkan untuk berjihad, juga ada warning. Nabi menyatakan antara satu hadisnya ialah laisa minna, bukanlah golongan kita orang yang mengajak kepada fanatisme perkauman, asabiyah qabailiyah. Bukan golongan kita orang yang berjuang atas nama nasionalisme, dan bukan golongan kita orang yang mati atas nama nasionalisme. Ya. Ya, ada beberapa level syuhada. First ranking tentu saja orang yang mati fi sabilillah. Kata kuncinya tadi sudah disebut, yaitu fiddin. Orang yang disiksa seperti misalnya ayah kepada dan ibu kepada Ammar, Sumayyah ataupun Yasir, kan ditorture hingga mati. Dia syahid. Kenapa ditorture? Kerana dia beriman kepada Allah. Ingat dalam surah Al-Buruj, wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Surah Al-Buruj, ayat cari sendiri. Okay?
Wa ma naqamu, dan mereka itu tidak ditorture. Mereka tidak ditorture, tidak diperangi, tidak disiksa, tidak dihina. Melainkan kerana sebab apa? Illa ayyuminu billahil azizil hamid. Melainkan hanya kerana apa? Mereka beriman kepada Allah yang maha perkasa lagi maha terpuji. Sudah jumpa ayatnya? Surah Al-Buruj. Surah Al-Buruj surah yang keberapa? 85 ayat yang 8. Okey. So itu ayatnya. Wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Jadi kata kuncinya di situ, fisabilillah itu. Jadi walaupun misalnya katakanlah dia mati di torture, tetap dia syahid. Tidak mestinya dibunuh oleh musuh di medan perang, tidak. Jadi illa ayyuminu itu kalimat itu, illa ayyuminu billahil azizil hamid. Dan sebenarnya apabila ada orang-orang kafir memerangi umat Islam, peperangan itu bukan atas dasar perebutan pulau misalnya, ataupun mungkin misalnya memperebutkan apa-apalah tanah dan air, tidak. Tapi kerana perbezaan akidah. Okay. Soal itu yang namanya asabiyah, fanatisme perkauman, hanya atas nama perkauman dan juga tanah air. Itu disebut hamiyatul jahiliyatil ula, fanatisme jahiliyah di zaman dahulu. Di zaman jahiliyah dahulu orang sangat fanatik pada tribe masing-masing, pada kampung mereka, teritorial mereka, bukan atas nama agama. Jadi yang dimaksud dengan syuhada, orang yang maktul, yang dibunuh kerana sebab agama. Bahkan mungkin surah 3 ni ayat 195 mungkin boleh juga dirujuk. Allah berfirman, surah 3 195. Bismillahirrahmanirrahim. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Kemudian falladzina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kathawaban min indillah wallahu 'indahu husnul thawab. Perhatikan di situ, wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu. Di situ. Maka wa qatalu wa qutilu, berperang dan diperangi. Kenapa? Kerana perbezaan akidah, kerana iman itu. Para muhajirin diusir, dihalau dari tanah air mereka, yaitu Makkah, oleh saudara-saudara mereka sendiri, oleh penduduk Makkah. Kerana sebab apa? Kerana sebab perbezaan akidah, perbezaan iman. Nah itu. Berhijrah, diusir dari kampung halaman, disakiti, diperangi. Dan pahalanya subhanallah, luar biasa. La ukaffiranna anhum sayyi'atihim, yang keduanya wala udkhilannahum jannat ila akhiril ayat. Soal itu balik pada ayat 169 yang ini maksud dengan alladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim, pada sisi Rabb mereka. Inda di sini al-indiyah, pada sisi Allah. Ini yang dimaksudkan bukan tempat, bukan mereka itu duduk bersebelahan dengan Allah, tidak. Tapi maksudnya di sini adalah karamah, kemuliaan, atau tasyrif, penghormatan dari Allah Subhanahu wa taala dan kedudukan mereka. Tengok, para syuhada adalah orang-orang yang kedudukannya begitu tinggi, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mereka subhanallah mendapat kedudukan yang sangat dekat kepada Allah dari sudut kemuliaan.
Jadi mereka ini termasuk orang-orang yang disebut al-mukramun. Dalam surah Yasin yang anda semua sudah hafal, Habib An-Najjar setelah dibunuh oleh umatnya, lalu ia mati dalam keadaan sangat mengerikan, di mana isi perutnya terburai dan mati. Bila dia meninggal dunia, qila, dikatakan kepadanya, udkhilil jannah. Qila udkhilil jannah. Lalu di alam barzah dia berkata, qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani, alhamdulillah, hafal ayat hujung ajalah. Okey, wa ja'alani minal mukramin, wa ja'alani, dan telah menjadikan aku minal mukramin, orang-orang yang mukram maknanya yang dimuliakan Allah. Jadi tidak ada kematian yang lebih mulia melainkan fi sabilillah. Maqtul, terbunuh ketika menegakkan kalimah Allah Subhanahu wa taala. Maka tiap-tiap orang mukmin bercita-cita, tiap-tiap mukmin, baik lelaki atau perempuan, mesti sekurang-kurangnya mesti ada cita-cita ingin mati fi sabilillah. Nanti anda rujuk kitab Riyadhus Shalihin, ada pesanan dari Nabi. Kalau tidak ada peluang pun peperangan dan diperangi oleh orang kafir, maka setiap muslim dan muslimah mesti ada hasrat dan keinginan. Maka itu tiap muslim harus berusaha mencari istishhad. Istishhad. Alif, sin, is, ta, baris di bawah, kemudian shin, ha, alif, dal. Istishhadun. Nah, istishhad maknanya mencari, usaha mencari syahadah, mencari syahid. Disebut istishhad. Okay. Kalau ada hasrat saja, keinginan, subhanallah, dapat pahala pada sisi Allah. Nanti rujuk ya, kitab Riyadhus Shalihin, Kitabul Jihad, second volume. Jadi, balik lagi, orang-orang yang mati syuhada itu inda rabbihim yurzaqun. Pada sisi Rabb mereka, di alam barzakh itu mereka mendapat apa? Rizki. Inda rabbihim yurzaqun. Biasanya rezeki dalam bentuk makanan dan minuman. So inilah dia keistimewaan, kemuliaan orang-orang yang meninggal fi sabilillah. Subhanallah, mereka mendapat rezeki, untuk kehidupan mereka di alam barzakh. Dan selama mereka berada di alam barzakh, selama itulah mereka mendapat nikmat dari Allah Subhanahu wa taala kerana amalan saleh mereka. Antara afdalul a'mal fil Islam wa ahabbul a'mali ila Allah, antara amalan-amalan yang paling mulia, paling afdal pada sisi Allah, amalan Islam yang paling mulia pada sisi Allah, antaranya ialah jihad fi sabilillah. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bertanya kepada Rasul, ma afdalul a'mali fil Islam? Apakah dia seutama-utama amalan dalam Islam? Dalam riwayat yang lain, ma ahabbul a'mali ila Allah. Amalan apakah yang paling dicintai, disukai Allah Subhanahu wa taala? Nabi menjawab, yang pertama ialah al-imanu billah, beriman kepada Allah. Itu yang pertama. Kemudian yang keduanya birrul walidain, berbakti kepada kedua ibu bapa. Yang ketiganya wal jihadu fi sabilillah, berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu ahabbul a'mal ila Allah, wa afdhal a'mal fil Islam. Kita pernah baca hadis ini dalam kitab Riyadhus Shalihin. Itu boleh dirujuk. Baik.
Jadi orang-orang mukminin dengan membaca ayat ini termotivasi untuk mencari syahadah. Oleh itu, karakter orang mukmin adalah orang-orang yang justru bahasa kitanya orang-orang yang mencari kematian. Bukan orang yang lari dari mati. Siapa orang yang lari dari mati? Orang munafik. Orang munafik kalau ada orang yang hendak pergi berjihad fi sabilillah, terbeliak mata mereka, engkau nak cari mati ke? Itu ungkapan orang munafik dari dahulu hingga hari ini. Buat apa engkau nak cari susah hidup? Tempat kita sini senang, segala-galanya ada. Heran bagi mereka. Padahal orang mukmin justru mereka mencari asy-syahadah. Tidak ada kematian lebih mulia selain daripada mati dalam keadaan terbunuh pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi menegakkan kalimat Allah tidak semestinya mencari musuh untuk dibunuh, tidak. Tidak seperti itu yang dimaksudkan, Karena jihad bermakna usaha bersungguh-sungguh menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala di atas muka buminya ini. Bumi ini milik Allah. Biarlah bumi ini ditadbir dengan sistem Allah. Hari ini bumi Allah ditadbir oleh siapa? Sistem manusia. Seolah-olah manusia menjadi pemilik pada bumi ini. Tuhan, na'udzubillah, kepada bumi ini. Padahal bumi dan langit milik Allah. Jadi kita pun sekarang didorong untuk berjihad. Dalam rangka jihadnya bukan berperang pada jalan pada medan peperangan, tapi perang dalam bentuk yang lain. Sudah sampai masanya sekarang kita untuk menjadi mujahidin, orang-orang yang bersungguh-sungguh menegakkan syariat Allah di atas muka bumi ini. Sudah berlalu masa sebagai penyokong, pendokong, simpatisan, itu sudah lama dah. Tiba masanya sekarang. Berapa hari lagi saya pun tak tahu. Tak ada umur. Sudah tiba masa. Masa untuk berjihad, menegakkan kalimat Allah mengikut kemampuan masing-masing. Jangan sampai bumi Allah ini ditadbir oleh orang-orang yang durjana, yang selalu melakukan maksiat kepada Allah. Ini tanggungjawab setiap muslim. Kata Hasan al-Banna, betul tidaknya wallahu alam ini perkataan manusia. Kata beliau, pada setiap jengkal tanah dan bumi Allah, kamu bertanggungjawab untuk mengislamkannya. Tiap-tiap muslim mesti ada sense of belonging and responsibility untuk mengislamaiskan setiap jengkal bumi Allah. Subhanallah. Kita sudah 50 tahun menjadi muslim nih. Sejauh mana kita berjihad? Dengan ilmu, dengan tenaga, dengan kedudukan, pangkat, harta, dengan apa saja. Masa dan sebagainya. Kita sekarang, inilah masanya untuk mara ke hadapan sebagai aktivis, bukan hanya sebagai penyokong. Agama Allah tidak akan tertegak kecuali oleh orang-orang mukminin yang menegakkannya. Baginda sallallahu alaihi wasallam menegakkan kalimat Allah memakan masa berapa tahun? Lebih kurang 23 tahun. Diteruskan oleh para sahabat, diteruskan oleh tabi'in, teruskan oleh tabi'ut tabi'in. Dan lalu sampai ke kita, apa jasa kita terhadap agama Allah ini? Baik, nah inilah kita masing-masing sekarang bertanya. Ya, bukan hanya non-muslim. Kalau non-muslim itu tak apalah. Ini masalahnya yang muka muslim, tapi yang menentang. Pada orang non-muslim, kita harus fahamkan. Tapi sebelum memahami ini, siapa yang memerintahkan? Itu harus dipahami dahulu. Dan ketetapan Allah
bagi orang mukminin dia tidak akan menggunakan logik. Orang mukminin itu sami'na wa ata'na. Jadi iman dahulu. Kalau sudah ada iman, barulah orang akan boleh menerima. Bagi orang non-Muslim, kita dalam konteks dakwah, convince dahulu tentang konsep oneness of God. Itu lebih dahulu. Karena bila dia sudah kenal Allah, apapun yang akan diarahkan oleh Allah, dia akan terima. Tapi bila tidak kenal, susahlah. Dan sekarang para penentangnya bukan hanya non-Muslim. Justru orang-orang yang mendakwa mereka Muslim, itu orang munafik. Jadi bagi orang non-Muslim, dakwah kepada mereka iaitu ad-da'wah ilal khair. Kalau kita ulang kembali surah 3 ni ayat 104, ad-da'wah ilal khair itu ad-da'wah ilal Islam, ad-da'wah ila tauhidillah. Okey. Dan keduanya, ini pandangan kita, perbincangan kita untuk pagi ini. Dalam agama kita ni ada apa yang disebut hari ini istilahnya fiqhul aulawiyyat. Memahami atau kefahaman mengikut priority. Mengikut priority. Kalau kita rujuk pada sirah nabawiyah, selama 13 tahun tidak ada kalimah yakni undang-undang syariat yang ada hubung kait dengan jenayah. Tidak ada. Maka itu Abu Lahab tidak pernah menentang pun potong tangan dan sebagainya. Kerana ia tidak turun di Makkah. Ayat itu turun di mana? Di Madinah. 13 tahun tu akidah saya, yad'una ilal khair. Jadi first priority dalam dakwah kepada non-Muslim adalah mendahulukan akidah. Benar, hudud itu juga syariat dari Allah. Tetapi prioritinya bukan ranking yang pertama. Kalau anda baca ayat-ayat yang ada hubung kait dengan jenayah dalam Al-Quran, semuanya surah-surah Madaniyah, bahkan diturunkannya oleh Allah bukanlah hari pertama Nabi tiba di Madinah, tapi dia secara gradually pada masa-masa yang terakhir, kerana ini hanya untuk warning jika berlaku pelanggaran. Baru mesti ada penalti kan? Itu yang terakhir. Kita sekarang, pandangan saya, kita kadang-kadang belum memahami konsep priority. Ini didahulukan. Padahal minta maaf ya, ada tak umat Islam yang meninggalkan salat wajib? Manalah prioritinya antara pelaksanaan undang-undang jenayah dengan salat? Harusnya salat. Taib. Nah, kemudian ada tak umat Islam, misalnya di negara kita, yang percaya kepada sesuatu selain daripada Allah, bahawa sesuatu tu punya ada power. Sama ada telur ayam ke, telur lembu ke, ataupun limau ke, kan? Dukun ke, kan masih ada kan? Ini akidah ini. Khurafat, ini akidah. Jadi prioritinya harusnya itu. Kenapa? Orang mati tidak melaksanakan hukum hudud, dosanya mungkin dosanya termasuk dalam dosa yang di bawah masyiah kehendak Allah, sama ada Allah akan mengampuni ataupun tidak. Tetapi dosa syirik pasti tidak akan diampuni. Nah, itu konsep priority di sini. Saya ingin di sini meletakkan, cobalah bagi setiap masalah dalam agama ini proportionnya, bahagiannya yang layak. Portion untuk akidah seharusnya lebih besar daripada yang itu, yang hudud. Hudud ini kemudian. Betul, tapi priority kadang-kadang. Ini sangat penting sekali memahami itu. Sebab apabila orang benar-benar sudah mukmin, konsep semua syariat Allah itu, bila Allah memanggil saja mereka, ya ayyuhalladzina amanu, mereka akan terus sami'na wa ata'na. Kerana akidah sudah mantap. Hari ini,
ramai orang yang tanpa mereka sedari mungkin iman mereka sudah gugur. Tanpa mereka sedari. Karena sebab kenapa? Misalnya mempersendagurau, memperolok-olok agama Allah, entah which part of the agama disendagurau, itu sudah menyebabkan iman si mukmin tadi gugur dan menjadi kafir. Anda ingat surah 9 antaranya ayat 65-66 begitu jelas. Wala in sa'altahum la yaqulun innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ayat yang ke-66, la ta'tadhiru qad kafartum. Tengok, qad kafartum ba'da iman. Hanya kerana apa? Istihza, mokri terhadap Allah, ayat-ayatnya dan Rasul. Tidak sedar iman sudah gugur. Kemarin, itu hari apa saya selama saya rehat ni baca juga ada muka buku tu. Kalau muka buku tu adalah budak perempuan Melayu lah, sampai mengatakan bahawa si fulan ini lebih bijak daripada Nabi Muhammad. Bayangkan itu perkataan itu. Di Kedah pula saya baca dalam muka buku ni, kata orang tua itu, okay, sekalipun Nabi Muhammad engkau letakkan gambarnya, aku takkan pilih dia. Betul tidaknya wallahu alam, tapi ini dalam itulah saya baca. Betapa akidah umat begitu dahsyat. Begitu dahsyat umat sekarang. Jadi ini kan soal akidah. Kalau orang mati tidak sempat melaksanakan hukum hudud, dia dosa, tapi dosanya tidaklah sedahsyat seperti mokri terhadap agama. Kenapa? Sebab pelaksanaan hukum hudud itu sifatnya collectively. Tidak mungkin terlaksana tanpa ada pemerintah. Tidak mungkin terlaksana tanpa ada pemerintah. Sedangkan akidah individually ke collectively? Individually. Begitu juga salat fardu 5 waktu. Dalam surah 22 ayat 41, antara kewajiban pemerintah ternyata tidak disebut langsung untuk melaksanakan pelaksanaan syariat dalam konteks tadi undang-undang jenayah. Surah 22 41, Al-Hajj 41. Alladzina immakkannahum fil ardi, yaitu orang-orang yang apabila kami berikan kuasa di atas muka bumi sebagai pemerintah, apa yang mereka buat? Hudud, betul? Betul tak? Salah ke? Anda salah ke saya? Apa yang pertama dilakukan? Aqamus shalah. Iqamatus shalah ini. Okey. Nabi SAW tiba di Madinah, perkara syariat pertama yang Rasulullah buat apa? Bukankah salat dengan buat masjid? Aqamus shalah. Keduanya menyediakan peluang pekerjaan, iaitu ekonomi, wa atauz zakah. Ini kan ekonomi. Kewajiban pemerintah ialah mengadakan peluang-peluang pekerjaan menjana ekonomi umat supaya umat Islam dapat mengeluarkan zakat. Wa aqamus shalah wa atauz zakah. Yang ketiganya apa? Wa amaru bil ma'ruf. Wa amaru, mengajak orang kepada yang ma'ruf. Sekarang nampak tak ini? Wa amaru bil ma'ruf. Wa nahaw 'anil munkar. Okay. Tengok amal ma'ruf. Sekarang malah mungkin terbalik. Ada orang yang mengajak kepada yang mungkar, menghalangi pula dari perbuatan ma'ruf. Nah, siapa yang akan kita bersama dengannya? Yang mengajak kepada yang ma'ruf, mencegah yang mungkar, atau dia Firaun? Kalau anda rujuk lagi lah, sudah kita rujuk berkali-kali surah 9 ayat 71-67. Dua fenomena masyarakat di tengah masyarakat muslim tetap akan ada kedua-duanya ini. Mudah saja kaedahnya. Yang mana satu
Yang ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ke, atau ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf? Okey. Surah 9, 71 dan 67. Ayat 71, wal mu'minun wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulah. Ayat itu. Kemudian ayat 67 ada, ini di tengah-tengah Muslim community ya. Another group of Muslim ni, yaitu wal munafiqun al munafiqun wal munafiqat ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bil apa? Bil munkar, bukan bil ma'ruf. Ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum. Nah, sekarang yang mana satu? Okey. Jadi pilihan ada pada diri anda lah. Okey. Fa'ala kulli hal, kembali lagi bahawa dalam ilmu usul, ulama usuliyin ada buat satu kaedah begini. Saya pernah katakan dahulu. La yatimmul wajibu ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Apa-apa yang diwajibkan Allah tidak akan sempurna tanpa ada sesuatu yang lain. Maka mengadakan sesuatu yang lain itu hukumnya wajib. Okey? Contohnya begini, katalah tadi hukum hudud, jenayah ya. Hukum hudud itu untuk memelihara 5 perkara. Wajib setiap orang menjaga 5 perkara. Satu, menjaga keselamatan agama, akal, kemudian jiwa, keluarga dan harta. Bila ada yang melanggarnya baru dikenakan apa yang sebagai tadi sebagai undang-undang jenayah. Okey, untuk menjaga 5 perkara ini. Agama, akal, jiwa, keturunan atau darah keluarga dan kemudian harta. 5 perkara ini. Nah, ini tidak akan terlaksana undang-undang itu melainkan jika ada pemerintah. Allah mewajibkan melaksanakan hukum jenayah tadi kan, wajib dilaksanakan. Tetapi ia tidak akan terlaksana kecuali ada ulul amri. Ingat surah 4:59? Ingat kan? Okay, An-Nisa 59. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Jadi tidak mungkin terlaksana undang-undang ini tanpa ada siapa? Ulul amri. Kalau begitu mengadakan ulul amri itu hukumnya apa? Terima kasih ya. Begitu. Silakan. Ya. Ya. Ayat tadi surah 4:59 jangan berhenti pada ayat wa ulil amri minkum. Dia baru koma tu, bukan full stop. Dia mesti terus hingga hujung. Okey? Atau jangan lupa pula ayat berikutnya. Hanya ingat wa ulil amri minkum saja. Yang berikutnya pula mungkin kita tidak ingat. Kemudian minkum tadi, kum itu merujuk pada alladzina amanu. Okay. Maka memilih pemimpin among the believers itu hukumnya wajib. Kerana dia bukan hanya akan mengurus pentadbiran urusan dunia, tapi termasuk agama. Baik. Maka dua, iaitu umara dan ulama, tiang seri masyarakat. Nah, ayat berikutnya fa in tanaza'tum, itu. Fa in tanaza'tum fi syai'in, jika kamu
berselisih, berbeza pendapat dalam satu-satu urusan, satu perkara. Apa yang patut kamu buat? Farudduhu ilallah war rasul. Ilal Quran atau hadis. Negara yang macam ini, yang amir yang macam ini, yang wajib ditaati, yaitu yang mengasaskan pentadbirannya itu di atas apa? Al-Quran dan Sunnah. Nah, sekarang yang ada macam mana? Bukan di sini ya, yang ada di atas muka bumi. Susah kita nak mencarinya kan. Jadi bila kita munaza'ah, berbeza pandangan kan, jarang sekali kita kembali kepada Al-Quran dan Sunnah kan. Sangat jarang. Bahkan kalau disuruh kembali pun ada yang reject. Kononnya Al-Quran itu irrelevant with the modern life ataupun modern community. Ala kulli hal, yang penting sekali lagi bahawa tiba masanya sebagai mujahid, apa yang akan kita perjuangkan? Agama Allah. Kalau nak mati mendapat kemuliaan pada sisi Allah, maka hanya dengan menegakkan kalimah Allah. Surah Yasin yang anda hafal dan Habib An-Najjar dibunuh begitu mengerikan hanya kerana dia mengajak umatnya, ya qaumi ittabi'ul mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Lalu dia menjelaskan konsep akidah. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turja'un. A'attakhidhu min dunihi alihah yuridni ar-rahmanu bi dhurrin la tughni 'anni syafa'atuhum syai'a wa la yunqidhun inni idza la fi dhalalin mubin. Lalu secara openly beliau mengatakan, inni amantu bi rabbikum fasma'un. Langsung dibunuh, ditocok oleh umat. Nah, itu dia menegakkan kalimat tauhid, bukan mengajak orang untuk kepada syariat-syariat yang lain. Tauhid lebih dahulu. Dibunuh dia. Bila terbunuh, qila dukhulil jannah. Itulah mati yang mulia sekali. Sudahkah kita sampaikan ayat ini? Anda sudah hafal, jadi saya tak perlu ini teruskan ya. Okay, malu saya nak meneruskannya, kerana anda sudah lebih tahu daripada saya. Ayat itu harus memberi semangat untuk berjihad, menegakkan kalimah Allah, kalimat tauhid lebih dahulu. Sekarang kita banyak macam-macam aliran dalam masyarakat kita. Thought, another pemikiran, isma yang masuk dalam agama. Hingga mana Islam yang original itu, subhanallah. Okay? Sudah banyak tercemar dengan pemikiran-pemikiran yang lain. Jadi kembali kepada 169 tu, wal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Okay, ar-rizqu, rezeki pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan rezeki mereka berupa subhanallahil karim, rezeki yang berterusan, karunia dari Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang luar biasa fi jannatin na'im. Okay. Dan tentu saja rezeki di alam barzakh berbeza dengan di alam dunia ini. Dan di sana tidak ada putus-putusnya. Dalam rangka mendorong umat untuk berjihad dan mencari istishhad, saya ingin kongsi Imam Ahmad Ibn Hanbal meriwayatkan satu hadis dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, lamma usiba ikhwanukum yauma Uhud, ketika saudara-saudara kamu terbunuh pada peristiwa perang Uhud, ja'alallahu arwahahum fi ajwafi at-tayri khudrin. Allah menjadikan roh-roh mereka ini ada pada tembolok emas yang dibawa terbang oleh burung-burung yang hijau. Taruddu anharil jannah. Kemudian burung itu mendatangi anharul jannah, sungai-sungai syurga. Nah, dalam syurga itu ada sungai, 4 jenis sungainya. Dalam surah yang ke-47, anda baca sendiri ayatnya. Ada 4 jenis sungai. Surah yang ke-47, Allah ada menjelaskan pada kita beberapa jenis sungai, itu ayat 15.
sungai-sungai di dalam syurga. Dan kemudian mereka memakan makanan-makanan, memakan buah-buahan di dalam syurga itu. Dan kemudian tembolok-tembolok itu bergantungan di bawah arasy Allah Subhanahu wa taala. Begitulah selalu. 4 jenis, ada 4 ya, anhar dalam syurga. Bismillahirrahmanirrahim. Mathalul jannatil lati wa'idal muttaqun. Yang pertama, fiha anharum min ma'in ghairi asin. Itu yang pertama. Kedua, wa anharum min laban lam yataghayyar ta'muhu. Ketiga, wa anharum min khamrin ladzatil lisyaribin. Dan yang keempat, wa anharum min asalin musaffa. Bahkan walahum fiha min kulli thamarat. Tengok nikmat-nikmat ini. Itu namanya rezeki, thamarat, buah-buahan. Dan kemudian airnya atau sungainya seperti itu. Tadi ada 4 jenis. Bahkan mereka mendapat juga kemuliaan pada sisi Allah. Apa dia? Wa maghfiratum min rabbihim. Keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Subhanallahil karim. Itu kemuliaan bagi orang-orang yang mati sebagai syahid. Dan mereka terus mendapat ziyadah tambahan reward dari Allah Subhanahu wa taala kerana subhanallah amalan saleh yang mereka lakukan, yaitu al-jihad fi sabilillah. Jadi mereka itu hidup pada sisi Rabb mereka, mendapat kemuliaan pada sisi Allah dan mendapat rezeki yang tak henti-hentinya. Sangat mulia sekali ya orang-orang yang mati fi sabilillah itu. Kemudian ayat 170, farihina bima atahumullahu min fadlih. Keadaan mereka dalam syurga macam mana? Farihin, farah. Jadi sentiasa apa? Gembira. Gembira dia bima atahumullahu min fadlih, kerana disebabkan karunia yang Allah berikan kepada mereka. Kehidupan yang mulia, mendapat rezeki yang seperti itu dan ditempatkan di syurga. Subhanallah. Kita tidak dapat menjelaskan dan membayangkan dengan kata-kata kita tentang kemuliaan itu. Fadlun bima atahumullahu min fadlih. Itulah keadaan orang-orang yang meninggal fi sabilillah, seperti mana tadi dalam surah Yasin. Qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Alangkah baiknya sekiranya kaumku mengetahui tentang apa? Allah, tentang keampunan yang Allah berikan kepadaku dan menjadikan aku termasuk orang yang mulia. Mereka gembira mendapat fadlun min Allah Subhanahu wa taala. Bahkan wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Bahkan mereka memberikan sebetulnya berita gembira girang terhadap orang-orang kawan-kawan mereka yang masih tinggal di dunia, yang masih berjihad dan belum mati. Maksudnya kawan-kawan yang masih hidup dan tetap berjihad di jalan Allah. Maka tuan guru ke, ustaz ke, alim, tidak ada. Prof, doktor, tidak ada. Tidak ada addressing semacam itu. Taib, semua orang sama. Dan yang akan dinilai ialah penghujung itu. Yang paling penting itu. Kerana pangkat, harta, keluarga, anak-anak, pengikut, semuanya tidak akan bersama kita. Yang terakhir itu, maka mintalah kepada Allah kematian dalam keadaan husnul khatimah. Itu yang paling penting di situ. Apapun yang kita lakukan adalah yang terakhir. Dan kebaikan yang terakhir akan berada dalam husnul khatimah jika hidup ini dari awal hingga akhir berada di atas manhaj sistem Allah Subhanahu wa taala. Maka belum menjadi muslim yang baik kalau hanya imannya, akidahnya sahihah, ibadahnya juga mantap sebelum ia berjihad fi sabilillah. Karena sebetulnya itu tidak boleh diasingkan. Firstly kita harus memantapkan iman kan. Iman mesti diikuti dengan amal.
Lalu orang Islam sentiasa ingin sharing kebaikan dengan orang lain. Dan diperintah untuk mengajak orang lain pada kebaikan itu. Ini yang namanya dakwah. Ini yang namanya jihad. Maka itu belum menjadi muslim yang baik kalau hanya dia akidahnya benar, ibadahnya banyak. Belum tentu. Mesti ada usaha untuk berjihad, yakni menyebarkan, mengajak orang pada jalan yang baik itu. Nah, itu tengok Rasulullah SAW. Dia jadi Nabi, mendapat wahyu, mengamalkannya, mengajarkan pada orang, dan Nabi sendiri memperjuangkan agama Allah. Hanya saja Rasulullah atas kehendak Allah dia tidak terbunuh di medan peperangan, para sahabat yang terbunuh. Jadi itu kemuncaknya, sehingga disebut jihad itu sinamul Islam. Hujung tombak Islam adalah jihad. Tanpa ada jihad, Islam akan musnah dan hancur. Kenapa? Sejak bila Islam lahir, muncul pada hari pertama sudah ada musuh. Dan permusuhan ini akan berterus hingga hari kiamat. Maka mesti ada orang yang menjaga, memelihara agama ini. Itu yang namanya jihad. Kita amyalah baru sampai kepada MSS kita ni, jadi Muslim Syok sendiri. Kita baru sampai situ aja. Memperbanyak puasa sunat, memperbanyak itu, memperbanyak ini sendiri aja kan. Tapi berjihadnya belum sampai. Maka itu saya sebutkan tadi, sudah sampai masanya untuk menjadi aktivis. Masyarakat mengharapkan pencerahan dari Anda semuanya. Tanpa pencerahan kita akan sentiasa fil zulumat. Berusahalah untuk mengubah manusia, mengeluarkan manusia minadz zulumat ilan nur dengan Al-Quran. Anda sudah baca surah 14 ayat yang pertama, bukan begitu? Ibrahim itu. Ayat yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Ra, Kitabun anzalnahu ilaik. Untuk apa? Litukhrijan nas minadz zulumati ilan nur biizni rabbihim ila siratal mustaqim. Ila siratil azizil hamid. Inilah dia ayat yang mendorong kita untuk menjadi aktivis. So, kepada mereka yang masih berjuang dikatakan alla khaufun alaihim walahum yahzanun. Disampaikan jangan bimbang, jangan takut, jangan khawatir, dan tidak pula berduka cita. Kepada mereka yang meninggal fi sabilillah tidak ada khauf. Tidak ada khaufun bagi menghadapi alam barzakh. Tidak ada huznun, tidak ada bersedih hati dan duka cita meninggalkan dunia. Baik. Nah, ini subhanallah, sekali lagi orang-orang muttaqin ialah orang yang mencari istishhad. Dan malaikat sendiri akan memberikan informasi itu ketika mereka hampir mati. Anda sudah hafal surah 41 ayat 30 kan? Alhamdulillah. Dulu sudah hafal, mungkin sekarang sudah lupa lagi. Tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla wala wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Semoga Allah menjadikan kita salah seorang di antara mereka. Allahu Akbar ya. Jadi tidak hanya beriman istiqamah tapi menjadi pejuang-pejuang. Bila going to die ada good news yang diberikan oleh malaikat. Allah takhafu wala tahzanu. Ramai orang yang takut mati, tapi orang mukminin mereka gembira menghadapi kematian dan tidak duka cita meninggalkan dunia dan segala isinya. Nah, ini sekali lagi ada iman, ada amal, ada jihad. Al-imanu billah wal jihadu fi sabilillah.
Tanpa jihad agama ini tidak akan tertegak. Siapa mujahidin dan mujahidahnya? Ya kita lah semua orang mukminin dan mukminah. Dan mujahidin bukan hanya lelaki. Ada juga mujahidat di kalangan sahabiyat radhiyallahu anhunna. Oleh itu bacalah buku tentang nisaun haular rasul. Wanita-wanita di sekitar Rasul. Sahabiyat, mujahidat. Karena para sahabat lelaki dan perempuan punya keinginan yang sama, ingin mendapat keampunan, fadlun minallah, dan ganjaran yang begitu besar melalui atau dengan cara menegakkan kalimah Allah. So itu sajalah yang boleh kita kongsi pada pagi hari ini. Wallahu a'lam.